Bèrdat den símbolonan. Skritura ta sumamente riku na símbolo. Tur sorto tin na abundansia i den mayoria di kaso nan ta representá bèrdatnan mas grandi ku nan mes. Lesa Génesis kuater, tres te shete. I a sosodé ku den kurso di tempu Kain a hiba un ofrenda di fruta di e tera pa señor. Anto Abel, di su parti, tambe a hiba for di e proménan ku a nanse di su kria di bestia chikitu i di nan vèt. I señor a apresiá Abel i su ofrenda, ma Kain i su ofrenda e no a apresiá. P'esei Kain a rabia mashá pisá i su kara a sera. E ora ei Señor a bisa Kain, Bo ta rabia, i pakiko bo kara ta será asina? Si bo hasi bon, lo bo no ta wòrdu aseptá, i si bo no hasi bon, piká ta lur na porta, i su deseo ta pa bo, ma abo mester domin'é. Kiko nan dos sakrifisio diferente ta simbolisá? Masha trempan den Beibel nos por mira e diferensia entre di e intento pa obra pa alkansá shelu, Kain i su ofrenda, i e realisamentu ku salbashon ta pa grasia so poné na disposishon di nos solamente pa medio di e méritonan di un Salbador, Abel su ofrenda. Lesa Numbernan bintiun, kuater te nuebe. E ora ei nan a sali for di seru di Hor pa bai kaminda di Laman Kòrá, pa pasa rònt di e tera di Edòm. I e pueblo a pèrdè pasenshi pa motibu di e biahe, i e pueblo a papia kontra Dios i kontra Moises, Pakiko bosonan a saka nos for di Egipto pa muri den desierto? Pasobra no tin kuminda ni awa i nos ta asko di e kuminda miserabel aki. I Señor a manda kolebra venenoso meimei di e pueblo, i nan a morde e pueblo, asina ku hopi hende di Israel a muri. Asina e pueblo a bini serka Moises i a bisa, Nos a peka, pasobra nos a papia kontra Señor i kontra bo. Hasi orashon na Señor pa kita e kolebranan for di nos. I Moises a hasi orashon pa e pueblo. E ora ei Señor a bisa Moises, Traha un kolebra venenoso i pon'é riba un staka, i lo sosodé ku ken ku kolebra morde, ora ku e mira na e kolebra venenoso, e lo keda na bida. I Moises a traha e kolebra di bròns i a pon'é riba e staka, i a sosodé ku si un kolebra a morde un hende, ora ku el a mira na e kolebra di bròns, el a keda na bida. Kua tabata e símbolo di e kolebra di bròns poné riba e staka? Lesa tambe Juan diesdos, 32. I ami, si mi wòrdu halsá for di tera, lo mi hala tur hende serka mi. E israelitanan a salba nan bida dor di mira e kolebra halsá. E mirada ei tabata indiká fe. Nan a biba pasobra nan a kere Dios su Palabra i a konfia e medionan proveé pa nan rekuperashon. Atraves di henter Tèstamènt Bieu e servisio di santuario terenal a sirbi komo e representashon simbóliko mas detayá di e plan di salbashon. Kuantu ta tur loke ku e israelitanan a komprondé di e nifikashon di tur e ritualnan ya pa milenionan kaba ta un pregunta sin kontesta, anke ku, sin duda, hopi di nan a komprondé e parti mas importante di tur e bèrdatnan siñá einan. Ekspiashon, sustituto, e idea ku pa nan pikánan keda pordoná un sustituto mester a muri na nan lugá. Lesa un Korintionan sinku shete. P'esei, saka e zurdeig bieu afó, pa boso por bira un mansa nobo, sin zurdeig, manera boso ta di bèrdat, pasobra Kristu, nos Pasku, tambe a wòrdu sakrifiká. De echo, pa medio di e servisio di santuario nos a haña no solamente símbolonan di e morto di Hesus, pero tambe. di su ministerio komo Sumo Saserdote den shelu, e huisio pre-Atvènt i e kitamentu final di piká na fin di e edat. Di kua otro símbolonan bíbliko ku ta relashoná ku e plan di salbashon bo por pensa? Kua ta esnan ku spesialmente ta papia na bo over di Dios su grasia salbador i e speransa ku nos por saka for di nan?